Assalamu alaikum. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surki. Kanune Suu Kyire president bointo nodedde híanolla Suu Kyiye basíbo ofadari president. NLD re power fargarai dibar cót Tura U Shwe Maung or sáñt. Opposition or bútore kodor goríbolla UN Secretary General or Bormar president ore telifún. Bidecór ambassador ókkol loi Suu Kyir mulakat. Baricá furantit Ruáingga ókkolore besakina goríbolla arekbar kucíc. Arkanot héfazoti entezam bará. Bidecór hóboror surki. Obama Malaysiat aiyér de híanolla héfazoti entezam barái diya. Siriyar opposition ókkolore ettefak goríbolla conference goríbo de híbare Saudi Arobe soddari. Israel adde West Bank or hámlat homot fañs zonor moot. Hóboror kúlasa. Gelde 8 tarikor bútot NLD bicí bút loi ziti baade yó NLD leader Aung San Suu Kyi re Bormar kanune president bointo nodedde híanolla NLD leader Aung San Suu Kyi ye híbar hotá mane de héndilla president ekzon tulibo buli NLD torfóttu reporter ókkolore hoiyé. Noiya hókumotor minister ókkol elan no gorón foijjonto noiya president haré basíbo híbar nam elan no goríbo buli Aung San Suu Kyir advisor e hoiyé. NLD leader e decólla president basíbo de híba cída ar dhoóñr maincór bútottu noó buli Aung San Suu Kyir advisor e interview mazé hoiyé. Gelde hailla parliament speaker Tura U Shwe Maung adde Aung San Suu Kyi boithók gorí baade joint statement ekkán niyalaiyé, ziyánor mazé bútot zitté de híanor faisala mozin cántir sáte power fargarai dibar cót mili ham gorí zaibo buli Tura U Shwe Maung e hoiyé. Ar aam maincór abas parliamentor abas, aam maincóttu mone hoódde hían parliament e maincór acáre fura gorí zaibo buli Tura U Shwe Maung e hoiyé de hían statement ot leikké. Mitin híba tinnán point or uore razi óiye, zeçé mili zuli decólla ham gorón, ehónor parliamentor thaim ore furai izzot kodoror sáte aiyédde parliamentolla ham gorón. Gelde háftat Aung San Suu Kyi ye decór babote mocuwara goríbolla President Thein Sein, military chief Min Aung Hlaing adde parliament speaker Tura U Shwe Maung ore dawot dil de, kintu Tura U Shwe Maung e foila cúrut juwab diyé. Bormat opposition party bútot zitté de hían sóiyi hamot anónnan Doin Eciyar dhoóñr mukabela buli UN Secretary General e Bormar President Thein Sein loi telifúnot hotá hoódde ottór mazé hoiyé. President Thein Sein or hókumote democracy r foundation buwá garai de híanottú mumot generation ókkole faida hásil gorí faribó ar bout koum adde bout dórmo ókkol fúañti mili cántir sáte táibolla UN e Bormare modot gorí zaibo buli telifúnot UN Secretary General e hoiyé. Noiya hókumot banaibar cót siyasi party beggúlunottu mili ham gorá foribó buli yó hoiyé. Ar yar 2 din age Aung San Suu Kyi re telifún goijjíl de ottór mazé yó hotá híin hoil. Bútot zitté de National League for Democracy leader Aung San Suu Kyi ye Rangoonot asé de Russia, Germany, United Kingdom adde Spain or ambassador ókkol loi gelde hailla dinor 3:30 baze mulakat goijjé. Gelde foóru China r ambassador loi yó mulakat goijjíl. Alok alok decór ambassador ókkole Aung San Suu Kyi re cabaci di decór torki adde kanunor babote mocuwara ókkol goijjé. Arkanottu Ruáingga ókkolore niyalai Thailand, Malaysia loi zadde dhalal ókkolore gelde Me macór lóti tuai tuai dórat asé. Dhalal ókkolore dórerar gelde Junor mazé bicí maincóre doriyat félai rakí gil goi, zeçé háito nofai bicí manúic mara gil. But loi aibar cót duk fai moredde híin dekí baade lóti Ruáingga ókkole húciyar ói dhalal ókkole hoódde hotá híin nofúne. Baricá furai baade lóti noiya gorí dhalal ókkole aró ek motto Arkanottu Ruáingga ókkol niyalaibolla kucíc gorér. Mongdor Doinor Merullar tinzon maincé noiya gorí manúic ókkol buthot tulíbolla nal gorédde hítarar nam fai baade yó nohói Ruáingga ókkol niyalaibolla kucíc gorédde híin bon goríbolla Mongdottu Ruáingga ekzone aros goijjé. Zodi bon nogoródde óile muúntu zai nam adde fothu loidde pec gorá zaibou buli hoiyé. Tará tinízone Merullar BGB r commander loi át gorí 1 macot 5 lakor dóri thiañ dibolla razi ói gelde 5 tarikot 3 macolla 15 lak thiañ agori di félaiyé. Dhalal ókkolore dóribolla fulicor department banaiyé de hítara hóbor fai baade Merulla zai tahakit goijjé de ottót dhalal tinízone gaa lukai félail. Taráre loo nofai tinízonore Mongdor fulic stecenot házir óibolla farar zimmadarore hoói accíl. Fulice dhalal ókkolore dóri sáñza dók yá nodók, Ruáingga ókkole ar dhalalor hotá nofúnibo buli Mongdottu Ruáingga ekzone hoiyé. Arkanot hóraf manúic ókkolé bum fúça de héndilla saman ókkol anér buli hoi hóbor fai, búçor agelóti Arkan agagura héfazoti entezam barái félaiyé. Aikkaf, Punacuen, Cokto, Mrowa edde Mimbiyar uzu aza goré de foittékkán garíre tahakit gorér. Kecengor mazé Bormar militeri loi larái gorédde héçe Arkanor héçe hottú saman ókkol zait fare buli hoi andacá gorí foittékkán garíre tahakit gorér buli Aikkaf Keraingor 2 nombor fulicor zimmadare hoiyé. Bangladec edde Bormar bordarot asé de Mongdo edde Busidongot Rohingya musolman ókkol bekanuni aza gorér né nogorér híyano tahakit gorér buli hoiyé. Aijja binná Aikkafot garí ekkán tíyagarai tahakit gorédde ottót bekanuni daba loi aiyé de mok duzonoré fulice gereftar goijjé. Bidecor hóbor. US President Barack Obama Malaysia aiyé de híyanolla Malaysiar rajdán Kuala Lumpurot héfazoti entezam barái félaiyé. Malaysiat átiyar fosón wala ókkolé dóñk lagar buli Malaysiar fulicor cif Khaled Abu Bokkore gelde hailla raitta statementor mazé hoiyé. Frans, Ijip edde Lebnanot hámla ói badelóti sikiuriti fors barái félaiyé buli Khalede hoiyé. Doin Eciyar ASEAN decor samitot házir óibolla aiyé de Obama baade yó aró añctowán decor lidar asé, zeçé Australia, China, India, Japan, New Zealand, Russia, Doin Korea edde United States házir ór, zibá aiyé de hailla cúru óibo. Syrian opposition partyre ettefak gorí cántir sáte hotá hoi gelde 4 bosór lóti soledde laráire bon goríbolla aiyé de macot konfarens goríbo de híbare Saudi Arobe sóddari goríbo buli Saudi Arobor torfóttu UN or ambassador Abdullah Al Muallimiye gelde hailla hoiyé. Gelde roibare Austria 20wán decor foreign minister ókkole mitin goijjíl de híbar mazé 6 macor bútore Siriyar president Bashar al Asador hókumot edde opposition group loi hotá hoi mamalar hál gorí dibolla razi óiye. Híyar baade kanuni kitab uggúa banai 18 macor bútore UN or andare elekcon uggúa goríbo buli hoiyé. Mitin híbar mazé Siriyar opposition ya hókumotor torfóttu honikka házir no tái baade yó duní saidore bol de de lidar ókkole mocora goijjé. Tal Abib edde West Bankottú kobza gorí Israile gór búa garáiye de zaga ókkolor mazé bum fúçai homot fañs zon manúic mara giyé buli Israili fulisor torfóttu hoiyé. Gelde hailla foóila hámla goijjé de híba ofis bildingor mazé goijjé, zeçé tin zonoré zohóm diyé. Hámla goijjé de híbare fúañti fúañti gereftar goijjé buli Israili fulisor torfóttu hotá hoibolla ejazot asé de híbaye hoiyé. Híyar baade yó oinno hámla ókkol goijjé de híin Folostini ókkole goijjé buli elzam lagar. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.